Ebibuuzo bimwe kimwe bibiri. Abazaire abarikushomeseza ahari Rwomushojwa Primary School nibagira ngu gavumenti ekabanaga enyima ahabw'okuba eishomero eri kwiha ritandika omu mwaka gwa 1981 tekabakwatirahoga. Titwakatungaga kizimbi kyona kya gavumenti kandi na byona ebi twineho byona tubiteire na parasita emwe na floors tuzikozire na n'amadirisa tugakingire mbwenu emwe tibikureebeka gye. Omu myaka nka nkaaga enyimaho tiyakafunaga muganda gwa gavumenti. Tihakazahoga ekizimbe kya gavumenti. Shana abazaire nibo behangaana obundi bakaimutsya ahansi hakagira abakwataho kugira bakashakaara. Twakoreka ngu abaana bariyo nibeyongyera, twine ekiraasi zitakumara, ebi ebizimbe ebi wareeba aha bya accommodatinga classes munaana kandi tukabaire twine ebibiina ikumi. Haine abeebembezi ba Buhweju disiturikiti abahikire aha ishomero eri okureeba embeera ei eririmu kandi baraganiise ngu eky'okuryombeka kiri omu ntebeekanisa. Omwaka ogukwija twaba nitukonkurudinga omwaka gwa kataano gw'obwebembezi bwa chairman naaza kwombekamu amashomero ashatu goona gari 12. Kwonka for the start, for the start, nitwija kubaheereza amabaati 150. Amabaati igana angahi? 50. Gashakwa Juliet Kyarisiima.